atum ta hedi. Ho, itum exam nangkele lo, mo week pen lo, koson lo. Thit la energy keding nangle, non pen charli tengne lapu pusi le lima. Neke mo exam nangle pu porte la robot film lang bo. Lapu langpo iphong thek la. Lason nangtum ta charli. Pen nangchingnek kare si, game pathu chochonon nang ta. Bo ko arji ding pik lang tong tong te lang pathu ma pathu ta jok lang. Alang ke school along serious ong chartum ta kethek ru mati laphan ke. Lasi lake lahai alam nangthan lo. Charli le pote sar ta nangro re lo, charli si sar ta nangkero lo. Sita energy ding lang pusi le lima. Question answer nang tha bhai nang soi. La game pathu rat po la ning hang nai lo. Chokpo, ma si la energy keding nangle charli thek ma. Oh, ne leng bujo. Napelo ne? Chetong thulok lo, neke nanghem an kevang iputi nat pen non te nang ke. Hithi dam rai iputi ne. Pine asai do ma ante nang ne long vang puke. Nanghem kevang ipu ke. Chu ne sopo admission ke-en ahut la tangka dorde chet nang keram apotsi nangchethon ni pu. Oi to, mesen lo neng, osomar atum ta satlang nangle lo pute. Satlang nangle lo pu ha neng. Non hithi rui ni pen aphi lo tang hone. Ne sopi ante lo charli pasik lo tang hone. Non lon te sai ta chotoi longle. Bai, ne sopo tangte. Kitap achelangji kali lo neng. Hem ta do hai he, kejoi dam pathong kelo lok. Laso mobile otpon kerpo la jirpo atum pen. Game akhela, akhela lo hodai ta. La-an eji bo neng, bang ta chechiniji le. Oi to neng ho, ante ho, poisa ho. Oi to neng to. Ne ta kedam etong ho ne. Oi to neng to. Dan ta dan thura pen. Oi, oi to, sodak ho de. Ba matric a candidate lo ma la cho. Lor anta kitap keporhiji aphan aning matha thepin lang. Da, da, da. To pa ya. Exam ke nangkele lo, mentu pen lo exam ke. Roini dolang, Roini, Roini. Da, mentu pen lo, lo chelang lang ke. Ningve pen chelangpo. Ningve pen, ningve pen chelangpo. Non ma chelang amoi. Ba! Masa nang lo chelang, bu chethan mang dolo. Is, kopisi lo charli lote mek-i ver ti lo lo ho. Phone keber mek-i mati. Is, nangve pen charli rong pho mek yang la. Ningve pen ya kitap charli pasik banda. Mek padai up, padai up mati lo. Kitap ri pun chijaro. Anta question answer ave kacharli ta. Chohang nanglang question answer anta. Thek ko mang thin chepalang no uten ta lata. Ta chohang nanglang po mek bang thanji mene. Ave pin an ke ya. Hello, phone आया है। आपका फोन बज रहा है, टिड़िंग टिड़िंग बोल रहा है कब से। वो कुछ चिल्ला रहा है, फोन परेशान हो रहा है। Chini ke phone nang call phone बज रहा है, उठा लो। फोन को ना रिसीव करते हैं, वो ग्रीन बटन को दबाते हैं। हेलो, फोन उठा ले, phone, hello, phone. Hello, utha to. Lo ho, question answer nangpitha, question answer avedetlo neke. Ne buhin ta kreng chiplang detlo, non hese opening ceremony lang ma, bukar kekar kakhor ta avedetlo. Lake, lake, lake. Chinile, inile nang phone nang call kali ke. Kolote ho, nangpitha last lo opening, moning bai nanghang helo. Ne ta pass tete marks nangthak chom pati nangphan. Chinilo ti, inile lasi nangdohan la silut silat nangkir kali ke ne. Lo kacharli pulote nangtum ke he. To choklo, nangpipe de nangpipe pudang o, nangtum le pass na choklo. Avelo, nangkipi kangtung onglo neke, nangpipe achu pen nangpupe lang o, nangpipe pu he. Okay, okay, choklo, shut up, sorry, sorry. Question answer nangchohang ni lok se, nangpi kangtung onglo ke ma. Ha? Unit 3 answer ave? Oh. So silut hansi call matik lo bon lo. Cheplang lelo. And experience as a boy in enjoy freedoms. Ha? Debitri? Hello, Debitri. Kai phone nang call kele chonghoi lo non ke ho. Oh, Silut. Nang non la geography chapter 3 answer do ma? Chapter 3 ha? Ave ne long ke. Ave ha. Non long game pathu lok na nasi study apor dopo. Dolo pon la anta la, dolo la anta. Ne hem sir klik do kasi sor ne dolong le da cho. Do boting pidian noi. Ave, ave. Game pathu yo. Hala silat long hang dano. Ne long avelo. To choklo, pon mek lo nang ta. To choklo ho, ne game pathu. Mo hala long hao. De. Choklo tante. Ha? Kitap chelangli game kapathu lok po ako nang ke? Pathu thepo. Pathu the, pathu tha kali ko. Kitap chelangli det ma pima? Bang long chepanang nun chot le po. To, kitap chelang tu de. Oi to. Uf, ba, question answer na nangpipe. Thek o puma thin chepalang nu o pulo ke. Oh. Pulo la ho. Answer dia si puri po la. Answer dia puri po me po. Nang ko bebe dam jai la. Ish. Question answer bebe le. Oh, ningkan pen pun chingki rong pon ko. Answer check ko. Hello. Anchot lo ma ko, baby mama cho. I love you de. Ne matric fail seta nangtengne deri. Kamson? Kamson? Oh, nepei ke ba? Kopi alo chelangsi baby I love you purong lo, ha? Nang no pasi palokai lo pai, ne ke mo pen na lo kapuri lok le. Palokai kam le de, vang ho anchot nang ma le chelang thuno. Vangpo. Ne anchot damlang de. Mo an nang call po. Anchot long chit pulo ne ta an ke. Anchot ate ke ta puri po. Ning chethe the pin ong. Pass ta pass dundelo bon. Ha Terang hem mo sopi tangte. Bai ke porhi ajo nerlo. Choche junje. Pass pelo la ne sopo tangte. Uff. An kechot tangte do mek-i bom la. Kitap mek yang tung do vali la ho. Uff. Tinap nangsi puri pame po la ho. Apor dolang le. Mek yang po. Oh, mek yang po. Tinap pen puri vek vek pon ta. Mek yang tu. Ish, mek yang dam pulo ho. Tinap pen puri vek vek pon ta. Mek yang tu. Pinap tu ke, tok jut nang tok jutji, important ni pon lalo po. Nang rap vek tu de ha. Nang chalo nang rap, nang rap ke. Nang pass vek tu de. Pinap nang ponpo. Mek yang po, pinap yam tu. Oh, Debitri, damdelang mo. Kevang lo. Nang hede la nang Debitri nang hang ta. Nang hang he tu jam. Pin ya sab the pin nang si. Chinilo bo. Hala chapter 3 answer ta be thu sa nang si nang ta nang pipe. Nang ta ho, oi Debitri. Oi Salut, nang ta. Oi Debitri. Oi Debitri, nang ta ho, oi Salut. Nang nove ma nangtum hemu pen ho achar pen nang hangdun. Amek Debitri chalo la anu deng khong lo bon nang. Jama kito gonja por kabi ong nang dalo si kopilo. Ma se char pen nang hang re le. Ni sik rong lo. Pan pan. Jura re lo. Kopilo pakang kup ke. Bijana lahai ke ni pin ke yam pass po. Lahai ke nang matha dun re lo. Chiti parwan pulo pon kolom paklang tha. Nang hang re. Nang hang re, nangtum nang van bo. Lang la. Anu re den ta. Anu re nang chipi tu, nang chipi tu. Pipi mek ma. Chok lo, chok lo, chok lo. Bang ju, bang dun. Nak neng nak soi. Pilon deng deng mek ra ke. Mek ra ri nangtum tamu nang chok khan nang kok na. Chok lo tiko. Pini ke social lo. Social tu hai. Social kali bhai. Pini ke geography ho. Tokon bom nang ke. Geography. Lagi geography si mana lagi. Lale tak gunung. Thala ho nang dah ho. Ini ni sigi walo ni lagi kopi tong pini ke ton bane. Jo on on thup ke bang. Nang tha. Nang tha. Ai, laso oso ke pini a-result keklang ke, kepass ma, kefail ma, kosonpo ma ho. Oh, nangle-etlo bo. Kosonlo result ke pai? Pai, charli ke charlipiklo. Seta henodundaklo neke. Kopi alo charlipenglo? Kosonsi kehenodundaklo? Chipu-ik thedetlo ti pai. Pen thekthe atum anta pass lap, ne anvet ke fail dun, chonghoi ne. La nangno chiden plap plap titi apor bo ho. Ha pinang dorong lo. Halang e pai. Angthe. Oko pini ke exam result passenger ma arning sangkul. Oi, mask plong ka. Pi apot mati ko? Corona vai lo no injo na vai. Majok achiko bang lo nang chiklo. Ta, ta. Nang na pass chilo ne ta pass chilo pini ke. Pini ke ning karong lo tiko. Thalang, thalang. Kula hai, di bitri ke fail dat pate ko. Nek ta ko. Ang ka charli, ne nangthanlo ke kadi mo exam apor acho. Ne ke di, nangtum nangtheklonglo mati ko, nangtum ko nangkang neng ne ke koson ha. Exam kecheng arni ta ne kaprek subject ro. Ta ne ke pass datlo ko. Charli rere pute son nang ta. Lason la di bitri ke nang aning ke oilo pu. Tamang ko da. Damang da. Ko di bitri bang ne jinsum mi lo ko di. Ko. Da em damang da. Da, da na. Oi, di bitri bang lo te ho. Bang lo te ho. Ma pi mana ke. Da, da, da.